Bienvenidos a un nuevo video de tu canal, mi experiencia en compras. En esta ocasión, pues bueno, regresando al refri de Samsung. Aquí está Samsung, ¿dónde está? Bueno, pues ahí dice Samsung Digital Inverter. ¿Puedes prender la luz? Mira, ahí está. Por aquí debe estar el modelo específico. Ahí está el modelo específico, refrigerador Samsung. Y esta es el RT38K5710S8. Hecho en México. Y todo lo demás. Ahí está su para contacto. Me imagino que es de soporte. Y dice soporte de servicios de contacto. Bueno. A ver si se logra percibir un sonido que tiene, pero... Esos son los pequeños sonidos que luego dicen que hace ruido. Que hace ruido el refrigerador, pero... A ver. Y tenemos otra cuestión que dicen que pasa, que se pone caliente de este lado. No, ahorita no está caliente. De este lado tampoco está caliente. En algunos momentos dicen que está caliente, pero yo creo que eso de lo caliente va a depender del nivel que tengas aquí. Yo aquí lo tengo en nivel 2, arriba. Digamos que es independiente el nivel de arriba con el de abajo. Aquí lo tengo en nivel 2, pero a mí me funciona. O sea, se enfrían, se congelan los hielos, todo eso. Si alguien lo tiene en el nivel 5, pues obviamente el refri va a estar más, va a trabajar más, ¿no? En la parte de abajo lo tengo también en nivel 2. Ahí está, nivel 2. Ahí está, nivel 2. Y bueno, ahorita lo que voy a investigar es de dónde sale esto. ¿De dónde sale esto? Se ve extraño. Esto es algo nuevo. Y voy a investigar de dónde sale. Si son las verduras, que aquí se ven, ya se ven que llevan tiempo ahí. O que es porque esto ya es anormal o está ahí haciendo medio raro. A ver, vamos a quitar esto. Gal, ayúdame. Agarra el celular. A ver, vamos a intentar. Es la crisita de Ramírez, yo adivino. Tenemos esta situación. Yo creo que sí es por lo de aquí. Pero esto acaba de surgir, pero está medio pegajoso. Y quién sabe qué sea. Pero me imagino que es de las verduras. A ver, vamos a ver aquí. Sí, me late que sí es de las verduras porque aquí se ve. Entonces, yo pensaba que era algo del refri, pero no. Es de las verduras. De las verduras que ya llevan mucho tiempo. Ahí está. Entonces, bueno, pero a ver, regresando al sonido, el ruido, espero que lo lleguen a escuchar. Pues no, casi no se escucha. O sea, si hay un ruido ahí que algo está trabajando, pero... Y luego de pronto sí se llega a escuchar un tronido, pero yo supongo que es el hielo. Y bueno, algunos otros decían que aquí es escarcha, aquí no es escarcha de nada. Aquí no hay escarcha de nada. Acá tiene atrás una especie como radiador y ahí se hace hielo. Y en el sistema de enfriamiento, pues bueno, supongo que ese hielo sí se llega a derretir por el ciclo que hace. Ahí está, se llegó a prender. Pero no hace ruido. No hace ruido como algunos mencionan. O sea, tanto así, no. O si lo compran, lo pueden devolver también, ¿no? Ahí está lo del consumo de energía. Lo del consumo de energía, sí les puedo decir que sí es cierto. Sí hubo una reducción en el consumo eléctrico en mi casa a raíz del refrigerador, que es lo que está conectado todo el tiempo. Que no tengo otra cosa conectada. Y algunos dicen del dispensador que no funciona. Bueno, aquí tienen la parte de bloqueado y desbloqueado. Y sí funciona.
Y tiene capacidad de 2 litros. Aquí está. Yo casi no lo uso. Casi no lo uso por... Pero ahí está. Refrigerador Samsung. Samsung, ahí está, Samsung. Ya les puse el modelo. Esto como me dolió. Bueno, pero pues espero que les haya ayudado este video. Ahí está, no hace mucho ruido. El mío no se calienta tanto. A veces sí está caliente, pero pues no tonta tanto. Ahorita está frío. Pero yo supongo que depende de los niveles que tengas arriba y abajo, de que tanto lo tengas funcionando. Algunos otros te dicen que hace ruido también, pero hay que checar que esté sobre una superficie bien plana y que no haga juego el refri, porque puede estar funcionando inadecuadamente. Pero miren, no. Ahí se escucha un pequeño ruido, pero nada molesto. Bueno, hasta aquí el video. Espero que les haya gustado. Si dejen en la caja de comentarios sus experiencias sobre este refri. Llevo año y medio con él y ningún problema. Y bueno, nos vemos en el siguiente video.